Hey, hello people, mushani ba muntu muli fye bwino bwino. Ndefwa fye ukusoka ka live video aka ndefwa fye ukusoka visit ba PF. I think ba PF nabatilila sana boss. Boss wesu ami amilekako mwambo kulatumpai. Ba PF nabambo okusamwa sana. Mm. Ba PF nabambo okusamwa sana. Ba PF bali mwakwati twalila abo ifyo baletucita so because eh, ba UPND na bena naba balekelela ba PF eh, so nabatumpa ba PF balemona kwati balemona kwati tulifupa kwati twalitumpa twalila abo ifyo baletucita wamona because nga twamba okwibukisha ifyo ba PF baletucita abantu nga bamba okwibukisha ifyo ba PF balebacita Imwe ba PF imwe tamwakekale mu mukyalo mwanfu tamwakekale mu mukyalo eki ba PF ba PF namusamwa namutumpa mulimo bati ifi ba boss bamilekako mm. ifi ba boss bamilekako balemicitako nani kale eh, he's been very lenient on you Mwambokola mwakwati namumena amapindo. Eh, mwambokola mwakwati namumena amapindo mwamfu. Mwambokola olo futi abantu abamilekelisha obo muledinga bena balemilekelisha I think. That's why mulesa mukula mulesa mukula nda pali boss. Ifwe inelekeni myebe nga waekata kuli bali. Chimono muliro wamfu. Elo iyi system mwambile iyi iyakulama kwati bali munenu bali alikwatisha oluse muletotela na Lesa bali alikwatisha oluse pantu bali nga alitulekele ifwe ati alo swa do whatever you want Imwe ba PF mu mayanda omo mwikala omo nga tamwikalamo. You would have run away. You would have run away nga mwali kutuka mwamfu. You, you, you don't even do you know that you don't even you don't even deserve ukuba ubo mu cyalo mu muli mwamfu because would have that country would have been very small for you. Nomba It's like mwali omundemu mwali omundemu mwali okulya omundemu mwali omundemu lyonse mulefuka mulebuka mulesitanikale mulesa mukanda pali boss finshi amichita kanshi HH alimupela freedom HH has given you freedom and you must be grateful You must be grateful for the freedom that he has given you. You are lucky because he's very tolerant. Imwe tu PF imwe first imwe. Mwambe but kwena eh. Ngana isa ku Lusaka. Ngana isa ku Lusaka. Nalapanga ka group ka ba Fluffy. I think mulefwa iko first uku mulepumwako first because mulemona kwati mulemona kwati namuchita nani kani eh mulemona kwati eh kwati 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 twalilabako If we wanted to chita, you think we've forgotten. We haven't forgotten. If we wanted to chita. Imwe muli ma criminals. Muleumva. Imwe muli ma criminals. Imwe muli ma criminals. Elo bakabolala, they need to be treated like bakabolala. I think that's what I've seen. The president eh, has been very good. Okay? And very tolerant and lenient and you know he's trying to follow the law. But imwe, you are taking his kindness for weakness. Aye. Imwe ba PF imwe mwalishe nkongole mwamfu. Mwalishe nkongole. You left credit debt. You left a huge sum of debt. HH alefwa ukutobolola ilya debt mwashile, nkongole mwashile. Mwamba kulanda fya mungulu. Washe nkongole, umuntu alefwa kusovera nkongole, wamba kulapontela umuntu alefwa kusovera nkongole. Umuntu alefwa kusovera nkongole, ewa bushe HH washile nkongole. HH alishilepo nkongole, HH nakongolapo indalama. Ni banani abatushilile mu nkongole? Ni banani abatushile mu nkongole? Mwalitusha mu nkongole mwe bapompwe mwe. Olo mwise mukula ponta pa boss alefo kula chitana nikana ukusove nkongole mwashile mwise mukula nde vya mungulu pa social media mwise mukula ponte vya mungulu tio HH na filwe HH na filwe. Elo nkongole mwale kongola mwe bapompwe mwe mwale bika matumba mwamfu mwale ya mwekenda na mesho mwale ya na ma girlfriends benu ne fyashala muleshita mama yanda na finshi na finshi. HH Aisha HH Aisha Aisha ambo kuleta napsa ambo kupera kwa bantu indalama imwe bapompwe imwe mwale ibe indalama imwe mwamfu mwale ibe indalama. Elo imwe nga imwe mwali kwapa. How are you going to sort out the debt? Nga mwasovelesha ni nkongole mwashile. Tamwa kwete na plan ya kusove nkongole mwakwete imwe mwamfu. Elo mwise mulanda pali boss. Ino wikata kuli boss. Ino I'm not like abambi ba UPND abashala. Aba mitina, aba very ama politics wamfu. Ama politics nga wikata kuli boss. Aine nga wikata kuli boss ni. Aine nga wikata kuli boss kukonkana. So apano mbapa. Apano mbapa tukeza mukula mikonka first. I think nabamirekeresha sana abantu namwambo kuli omundemu. Namwambo kuli omundemu, namwambo kuli mitwe. Because mbona tu Antonio Mwanza trace apa tule bwaka bwaka. Tu Antonio Mwanza tra mule totralisa imwe. Mule tashalisa imwe. Because atiwa ve ruthless. Atiwa ve ruthless imwe nga twali pomina abaja. Nga twaumina abaja. Ukupuma fe sokula mipuma. I think efo mulefika mulefika sokula mipuma first because I think ile system ila kabola ala te wakusenda na ne minwe soft hands. Kabola ala te wakusenda with soft hands. Kabola ala wakusenda fefira filenga kabola ala. I think after okumona abantu aba ukubasenda nga abantu respecting ama human rights yabo and all those things. Ba boss balanda ati no. No one should spend more than 48 hours in a cell. Okay? No one should spend more than 48 hours in a cell. Mwambo okula magwati, that's a weakness. It's not a weakness. Inende fwa misoke. Inende misoka. Tatwa lava. Tatwa lava. What you made us go through. Tatwa lava. We have just been very good and very tolerant. But PF. Tatwa lava. You are telling me that HH Lavati, you arrested him more than 15 times. If HH was to revenge, what kind of a country would it be? If HH was a typical African politician, but PF was a stress camper. Nga scamper na nomba ngatatwa abantu tumona pwapo. But mwashuka, you even have the audacity and the freedom to even have access to Facebook. Imwe mwaliletere chilo cha cyber cha cyber law. Imwe ba PF mwaliletere chi cyber law. Cha chi cyber law mwaisa muli chi cyber law chinecho mwaisa ilya kwa ya elections mwaona wala na internet mwafunyako. E direction mwalefo kuya na internet ngatakwali mu Zambia. Nomba ete chamipela freedom mwaisa kwata na internet mulesa na access Facebook mwambo kula ngula ponta pa mwise ngula yakata kuli boss boss wezu ine ni capital of ine ngakwabe chintocho lingalushira point to pali HH. Ine nga wabe chitocho ningabisha ni pali HH. Ola ine HH kumu defender ni boss wandi wamfu. Ine HH ni boss wandi kumu defender. Wamfu ine nebo kada wakwa HH ni nebo kada wakwa HH. Nshaba nshakwata insoni nshakwata nebo kada wakwa HH. So emo ba PF mwamba nomba twalambo kwa mikonka mwamfu na mutumpa sana ba PF na mwambo kusama tapali ule misoka. So nalapanga fluffy group bakala mipuma mwamfu. Ine nebo kada ine nebo kada because tamukwete abantu abakola ati makadas ama kadas bale tabale misovoko kulusaka mwamfu. So ine nomba nga isa ine nomba kesa ba hardcore kada wakwati mule pumwa because na musamwa sana na mambo kutumba mule kwako kwa mipumwa ko first. I think first mufwile mwapumwa ko first abantu bafuna bapumwa ko first imo ba UPND bo bali kulusaka ba UPND. I think one of these days we mwapuma ko first tumo bafwile baiswa bambaya we are in government na batumpa sana tete mule kata kuli boss mwamfu boss mu opposition mwale mwalira ndefya upapa boss mu opposition boss abako aba president mambo kulalanda nani kani namkwata sana chibereshi namkwate chibereshi mwamfu namkwate chibereshi olo tapali abale mgoka olo nimbona tapa Facebook apa tapali abako bati bale misoka bale mitina bale kachinga kodi abantu bale mitina namkwacha freedom ila freedom ila nomba yambokula mina mwambokula mawati natulingana mwamva imwe ba opposition ba PF mwamva PF mo ba opposition you are not in government olo tamwakabwere mwamva tamwakabwerere po mwamva ba PF tamwakabwerere po ndemyeba tamwakabwerere po tamwakabwere chali pa mwali ya mwamva mumwe mubebe nabale plana chakabwerera po takabwerere po mulemva apa boss eche chakainde ichilema alikala pampando alikala pampando tulepanga fluffy group olo fluffy group ila ikala mukala first mule pumwako first because na mtumpeleza ama fluffy boys mana nkane fuma junkie fuma ichefila kufisenda vile isafile mipuma fekaidi because na musamwa sama mema wati freedom mukwete yambo kumitumpika nimbona social media ni stop observe social media nimbona social media sana ninjitamba sana social media ba UPND banandi ba UPND banandi defwa myewe kwe chintu chimo tete bale pontera boss wenu bale lande vintu pali boss wenu muletamba no bane ayama politics ayama politics. Boss ngaikata omuntu ngaikata kuli boss. Ino omuntu ngaikata kuli boss aikata kuli HH kuli bali. You know me. Tulefwe mbana. Elo first I think mufure mwaishi but ile understand we are in power. I'm telling you. You understand we are in power. And I can also abuse power. The way you used to abuse. The way you used to abuse. Mwale ibendera mambo bakankuni imwe. Mwa ibendera mambo sangura tupondera pa Facebook but 2 million is shopping money. Mwa sangura ponta pa social media. Mwa sangura ande vintu fya munguri fya upo mwamfu. Nomba pa nomba pa boss amilekako ugaba tawe ni democracy. Lekeni na bakwate space yabo mwambo kula kule mitwe mwambo kula makwati shani mwamona so imwe tu PF imwe na imwe tu PF imwe mwatumpa sana mutumpa sana elo ile ngana isa na ma fluffy boys. Na ma fluffy boys. Nde panga group ya ma fluffy boys. Bakalemi because now I think fluffy muni fuma criminals. Mufulo ba treated nge fuma criminals. Because you have taken our kind treatment. Mwasenda kind treatment Yesu for a right. So fluffy muni fuma criminals fila mwefa go me treating nge fuma criminals. Mwafu. Elo defwa to PF to imonene in a video. Elo ndeba ba PF you are not in power. Olo you come on social media here. One bokola isa mukula ponta. Don't worry. We can also use Zikta on you. Filya fine mwalebomfya Zikta on us, we can also use Zikta on you. Mulemona ati filya mwa ifi mwa olo ndemyeba imwe mwe batemwa ukusamukula tukabosi apa pa social media mwesa mwatemwa ukusamukula tukabosi pa social media apa. I'm giving you a warning and I'm telling you this should be the last time. I am not going to take anyone with kindness. You come here with useless comments and stuff like that, pali boss. You are on your own. Because the president removed defamation of the president, it does not mean that mwambo okulatuka boss, nokula musta disrespect boss. Mwamfu. No. Just because the president removed defamation of the president, mwambo okulaisa pa social media, mukulatuka boss, mukulanda ne fintu fishilingile. Tonso tuma fake accounts, mwa kwata tuma fake accounts. You think we don't know you? We know you. We know you. We know you. So, mwicheme sana. Mwicheme. Napwisha.